Sudem keno begal oleh duo bandit make senjato landep. Saparudin warga Jalan Kiai Haji Wahid Hasyim, Kelurahan Tuan Kentang, direwangi meknyo bikin pengaduan di Polresta Palembang. Kejadian naas yang dialami korban sewaktu korban abis nganter linjangannyo balik. Namun pas korban melintas di Lorong Jambu, Kelurahan 36 Ilir, korban dihadang oleh duo pelaku make motor. Terus korban dikongkon pelaku nyerahke motornyo. Karno korban dak galak, laju korban ditujah pelaku make lading sehinggo nyebabke korban dak sadarke diri. Beruntung jero kejadian korban langsung dibantu warga gawak ke Rumah Sakit Muhammad Hussein sehinggo nyawo korban pacak selamat. Pulang nganter, dari nganter cewek tadi, disetopin orang. Wong berapo yang itu? Dua, dua orang. Cek, ngapo kito pacak luko galo cak itu, Kak? Kito pacak keno luko cak itu? Tujahnya. Tujahnya. Dio ngomong apo waktu minta motor sama motor? Kito masih mempertahanke apo cak mano? Atas kejadian ini, korban sudah mengalami luko tigo tusukan di bagian badannyo. Karno nyubo mempertahanke motornyo, mak ini laporan korban bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polresta Palembang. Abidin Riwanto, Pal TV.